Samung tangi chanai subol de broma. Salbrom se tangi chajawo phiaba a samung tangi chathani bono tabo yakong kesa angja. Kokung kha salkisa sika bolongo kat bagla tani phaltani wo tangi chanai subol de bromani yakongo urwa nangai kesa chawi ponorta silinangkha tabo shakam nogo klaija khoi shakam nogo klaija koktama mani chubasuni yak phologi sogikya champo abar tipra mothani adongro Sogikya khoi district political working president Tirthit Debroma tei joto champo abar tipra mothani regional committee ni adongro shawi mankha subol debroma ni nok 26 Asrambari constituency amchayo sarno timbetai khoi sakhamno ko phale mani puila hambai sini media person tono naro tono gorani ma bagai so tini khoi sakhamno ko phajaga tamne mala chung kaisa tamna khobor mari thaimaningo kaisa tako subol debroma bini kamingkai 26 Asrambari constituency mission khobjak purbo champasara eba east champasara bisini 1 number ward ni bokroksa tamnai samung khaijanai din hajira pan himana jong tamnai buphang wakono botani khalcha jawo ngai thanai 12 din age 30 tarik bapro tamnai bakala kat sugra eba kat bakala mano abo bo tantanai eba khayakanai bo phaltrungo akat bakala tanthani ro ba ke bo bini yakung tanai ini yakung tamnai silipono damoto nangka sai mano bin noko kebo income khainai kare bo sachuno income khainai amon bagai chung khanawi chung tini bono champo region lengai chung bono gobang rime bono chung phoksa khuni sumui rangkise bono chung chuba chu khainai nei chung tini khaimanengo no tini chuba tani sap phaiga ja oro ang ji khoi political district working president ambung Tirthit Debroma tei ontoli bongo tei logi khaiman jaka tini 26 Asrambari block committee no vice president ko nakate committee member tini bolongona bonojon bo ontol bo committee member tei ontol committee member to tini bolongona komlakanto tei bolongona komit tei logi tungu tini bolongona Chittoranjan Debroma tung osno phaimanja borok to kongwa tongmani ekono tung borok kisa pai rangkisa lesalamne tung borok tuni deuma hamba